Nyob zoo ib tsoom phooj ywg, zoo siab hnub no kuv tau tuaj ntsib npawg Mas na, tab sis peb Hmoob tus tub hu nkauj suab zoo tshaj plaws. Hnub no zoo siab yuav coj nej nrog kuv mus nrog npawg Mas sib tham, ua kev paub txog ntawm npawg Mas tus kheej tias niaj hnub no npawg Mas ua dab tsi rau dab tsi yom. Coj nej coob leej ntau tus twb paub tias no yog leej twg yom. Ces nyob zoo mas. Nyob zoo. Zoo siab hnub no tau tuaj ntsib koj, xav kom koj tham me ntsis lossis qhia txog koj tus kheej rau cov phooj ywg sawv daws, cov tsis tau paub koj lossis cov twb paub koj lawm los kuj paub, tab sis muaj coob leej ntau tus tsis tau paub koj yom. Xav kom koj neb nam koj tus kheej rau sawv daws yom. Nyob zoo nej txhua leej txhua tus, ntawm no kuv lub npe hu ua Mas xeem Vaj na yom. Feem ntau cov Hmoob Amelikas los muab kuv hu Meej tab sis mas tiag tiag kuv lub npe hu Mas na, Mas xeem Vaj. Mas xeem Vaj yom. Li vaj tse nyob qhov twg ua li tam sim no ne, nyob qhov twg lawm? Kuv ib txwm nyob pem 52, lub zos 52 na yom. Zos 52, ເມືອງໂພນໂຮງ ແຂວງວຽງຈັນ. Tsis paub tias hais lus Amelikas hais tias. Tab sis mas thaum uas pib hu nkauj los ces kuj tuaj nyob hauv Vias no ntau xwb. Ces nej hauv Vias khiav cov hauj lwm hu nkauj kuj ua ub ua no nyob qhov rau qhov no thiab. Ua li xav nug koj ib lo lus tias niaj hnub tam sim no ne, koj nyob hauv Vias no koj ua dab tsi yom? Rau qhov cov phooj ywg coob leej ntau tus los lawv kuj xav paub tias, peb tus fan page lossis tus tub hu nkauj hu ua Mas Vaj no niaj hnub no nyob hauv Vias Cas no ua dab tsi yom? Xav nyob hauv Vias. Nyob hauv Vias ces kuj tsis muaj tsis ua thiab tab sis kuj niaj hnub khiav cov nkauj xwb yom. Niaj hnub khiav nkauj thiab kuj ua nkauj rau neeg coob leej, leej twg cov phooj ywg thiab cov nkauj cov muam nyob rau sab Amelikas thiab cov phooj ywg nyob rau hauv Nplog no. Ces kuj pab pab lawv ua lawv cov nkauj thiab. Ces ntawm kuv txoj hauj lwm tes tua mas kuj tsis muaj tab sis mas tam sim no kuj yog qhov ua nkauj ntau dua lawm. Ua nkauj ntau dua, txhais tias hu nkauj rau pab rau cov phooj cov ywg uas nyob sab Amelikas, tab sis cov uas xav kom koj txhawb nqa lawv lossis lawv txhawb nqa koj yom. Xav nug ib los ntxiv, ntawm koj tus kheej no kev ua nkauj no, koj twb ua tau los lawm pes tsawg xuv nkauj los lawm, txij thaum koj pib ua nkauj los txog tav no? Txog kev ua nkauj hais pes xuv no kuj tsis paub tias muaj pes tsawg xuv thiab ntau xuv lawm kab. Tab sis nim no peb ua nkauj lawm peb tsis ua li muag CD yom, ces peb ua rau YouTube ces ua ib txoj ib txoj xwb. Ces kuv cov nkauj yeej muaj, yog hais pes xuv no yeej muaj ntawm yuav luag txog peb xuv lawm. Yuav luag txog peb xuv, yuav luag txog peb xuv lawm. Zoo yom, koj cov nkauj kuj muaj li muab xam tias peb xuv kiag los yog mas yom. Ces xav nug ib qho ntxiv, ua ntej yuav los ua ib tug tub hu nkauj no, ntawm koj tus kheej kev ua nkauj no lossis kev hu nkauj puas yog ib qho nyuaj rau koj thiab lossis yog yeej tsis nyuaj rau koj thiab? Thaum koj pib lub hauv paus koj los ua ib tug tub hu nkauj no, nws zoo li cas rau koj tus kheej? Txoj kev ua ib tug tub hu nkauj no mas yeej qhov tsis nyuaj mas tsis tas hais li. Kuj nyuaj, muaj qhov nyuaj thiab. Qhov nyuaj yog qhov yus nrhiav tsis tau pom yus txoj kev yom. Ces qhov nyuaj, txoj kev hu nkauj no li ib yam peb hais peb yeej peem puag thaum me tuaj, thaum uas yus pib txawj hu nkauj ces yeej peem tuaj tab sis kuv kuj tsis nkag siab qhov tias nws tsaus ntuj nti xwb na yom. Ces kuj yog muaj hmoo thiab hmoov zoo tij laug Xij nyob rau Amelikas yom, nws Xij Lis, peb tus tub Hmoob hu nkauj uas tau xiam mus ntawd yom. Ua ntej ntawd mas kuv kuj ua rau cov sponsor ob peb leeg lawm tab sis mas kuj mus tsis tau yom, kuj mus tsis tau ib yam. Lawv tas koj hais tias puas nyuaj no, nyuaj, nyuaj tab sis Ua ntej tom qab ntawd ces Xij Lis kuj los paub kuv, ces nws kuj txhawb kuv los rau txoj nkauj plam kev kawm vim koj yom. Ces kuv kuj mus tau txoj nkauj ntawd thiab mus rau txoj nkauj ntag xwb. Ces nws ua rau kuv muaj fan club coob zog tuaj ces kuv xav tias kuj ok zog lawm tam sim no. Ces txhais tau tias niaj hnub tam sim no cov phooj cov ywg lossis cov niam cov txiv lawv paub koj no ces vim muaj tij laug Xij Lis ua tus txhawb nqa koj los mus rau ntawm txoj nkauj uas plam koj vim kev kawm. Ok yom. Yog li tsoom phooj ywg, Mas Vaj txoj nkauj nrov tshaj plaws yog txoj tias plam koj vim kev kawm. Txoj no yog txoj txhawb nqa Mas los muaj suab muaj npe txog niaj hnub tam sim no yom. Kuj tsis npaum ntawd. Ua li, xav nug ib los ntxiv thiab, nug tas los nug ntxiv thiab yom. Ntawm kev sau nkauj ntawm koj ne, koj sau nkauj mus li cas? Thaum koj sau nkauj no nws puas nyuaj rau koj, lossis koj sau nkauj no koj sau dua ib qho ceev los yog tias xav xav pom lam sau xwb los yog li cas? Koj puas kam tham me ntsis qhov no qhia rau peb cov phooj cov ywg uas lawv xav hu nkauj tiam sis lawv tsis txawj sau nkauj no yom, yuav ua cas, yuav sau txoj nkauj li cas neeg thiaj nyiam lossis luag mloog luag thiaj tiav cais li lo lus hais yom? Hais rau txoj kev sau nkauj no ces feem ntau yog kuj yog muaj muab ntawm lub neej tiag tiag los, tab sis txhua txhua txoj nkauj lub ntsiab lus nws txoj nkauj kuj tsis yog ntawm kuv ib leeg xwb yom. Txoj kev sau nkauj no ces peb muab tus ua qauv yom, piv txwv hais tias yog koj, ces kuv ntsia koj neej zoo li cas ces kuv kuj coj los sau kom raws kom lub neej tseeb tiag, muab xav mus rau neeg ntiaj teb yom, seb lub ntsiab lus zoo li cas yuav raug mus rau neeg ntau dua thiab coob dua na. Ces kuj yog los ntawm, ab tsi, yuav hais li cas thiaj yog, los ntawm yus lub tswv yim, yus lub tswv yim ntau dua. Los ntawm yus lub tswv yim thiab yus qhov qhua hmub xwb. Rau qhov tias ntawm yus lub neej mas yus yeej sau lawm thiab tab sis mas qee txoj nkauj ces yus yeej muab lwm tus lub neej los sau. Hais txog txoj kev sau nkauj no ces nws muaj ntau ntau style nkauj yom, ces ntawm peb style, ntawm peb cov style hluas no ces peb yuav xaiv mus rau feem nkauj nraug nws thiab nkauj niam txiv, cov nkauj niam txiv cov hluas yom. Ces koj hais li no no ces koj cov nkauj koj hu no ces koj hu mus style li nkauj cov hluas, nkauj nraug, nkauj niam txiv yom. Ces zoo na. Ib tsoom phooj ywg, nej twb hnov Mas tham txog hais tias Mas sau nkauj, Mas sau los ntawm qhov lub neej qhov cim thiab sau qhov yus lub tswv yim lossis qhov feeling, yus qhov qhua hmub xwb muab coj los sau yom. Ntawm koj tus kheej kiag, koj xav hais tias koj yuav hu nkauj li no mus txog thaum twg lossis yuav hu mus ntev npaum cas ntxiv tom ntej yom, rau peb cov niam cov txiv cov phooj cov ywg tau mloog yom. Hais txog qhov puas hu nkauj mus ntxiv los hu nkauj mus ntev npaum cas yom, ces yog tias muaj cov neeg caum yus, yog cov fan club yom, yog muaj lawv caum yus tas li mas yeej xav hu mus tsis tso tseg li. Tab sis ib yam peb hais nws muaj nws lub tswv yim, nws nyiam nyiam ces kuj saib raws qhov cim pais. Tab sis ntawm kuv siab ces yeej xav tias yuav ua mus tas li, yeej yuav tsis tso tseg. Yog tias muaj neeg nyiam tas li mus, muaj tus txhawb nqa yus, muaj tus txhawb nqa yus ces txawm ua mus los laus los yeej ua li. Thaum kawg no yom, xav nug koj los ntxiv tias koj puas muaj dab tsi hais rau cov phooj cov ywg lossis koj puas tshuav dab tsi tham ntxiv rau cov phooj cov ywg li? Koj tshuav no ces koj kuj ho neb na rau cov phooj cov ywg uas lawv nyiam hu nkauj. Muaj coob leej ntau tus mas lawv yeej nyiam koj lub suab nkauj, lawv yeej hu mus li koj, tiam sis mas ib co lawv hu tsis tau li koj. Lawv yeej xav kom lawv muaj suab muaj npe, lawv nyob nej tus hneev taw lossis nyob yam koj tus hneev taw no, tab sis kuj ua tsis tau li qhov ntawd thiab, lawv kuj qaug qaug zog thiab. Koj puas muaj dab tsi faj rau cov no thiab? ua li lawv nrhiav koj lossis mloog koj cov nkauj tau qhov twg na? Kuj tsis muaj dab tsi thiab tab sis mas kuj ua tsaug ntau thiab, ua tsaug ntau rau cov phooj ywg los yog cov nkauj cov muam cov niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus uas tau pab txhawb nqa kuv mas nqa lawv ib txwm yom. Thiab tshwj xeeb tshaj plaws kuj ua tsaug ntau rau tij laug Xij Lis tus twb tau tso peb tseg lawm, nws yog tus ib tug txhawb kuv, kuv thiaj li muaj hnub no. Ces thaum kawg no kuj thov kom sawv daws noj qab nyob zoo thiab pab txhawb nqa peb mus tas li kom mus ntev ntev yom, txhob maj tso peb tseg na. Thiab mus nrhiav tau koj cov nkauj hauv YouTube li cas? Ntawm hais txog ntawm qhov kuv ua nkauj rau cov sponsor nyob sab ub thiab cov phooj ywg nyob sab no yom, nrho qhov ntawd los lawm kuv kuj muaj ib tug YouTube tias mas muaj lub npe hais tias Maas Vaaj Love Song. Maas Vaaj Love Song. Txoj nkauj tos paub koj yuav txiv yom, ces yog kuv ua rau kuv tshooj, yog leej twg xav pom na, ces kuv pes ntaus tau yom, Maas Vaaj Love Song. Tom ntej no kuv kuj tseem yuav ua nkauj ntau ntau rau hauv kuv tshooj thiab yom. Yog leej twg xav, yog cov phooj ywg txhua leej txhua tus yog xav pom kuv cov nkauj thiab dab tsi xav mus mloog kuv cov nkauj los kuj mus tiv tam kuv tau thiab yom, nyob rau kuv tshooj YouTube Maas Vaaj Love Song. Yog li no ib tsoom phooj ywg, yog nej leej twg nyiam Maas Vaaj cov nkauj thiab no los nej ho pab mus txhawb nqa Maas Vaaj thiab. Maas Vaaj yog peb Hmoob ib tug tub hu nkauj nrov suab nrov npe nyob rau lub caij nyoog tam sim no. Nej mus nrhiav nws cov nkauj tau hauv nws tshooj YouTube muaj lub npe hais tias Maas Vaaj Love Song yom. Txoj nkauj hais tias tos kuv paub koj yuav txiv yom. Txoj nkauj no kuj yog ib txoj nkauj zoo kawg nkaus thiab, mus pab txhawb nqa tij laug Maas Vaaj thiab. Es zoo siab coj nej los nrog kuv peb sib tham, los Maas Vaaj peb sib tham li no xwb es vam thiab cia siab tias peb yuav sib ntsib tom ntej no sai sai. Ua tsaug ntau rau kwv Mas tseem muab lub sij hawm muaj nuj nqis no los nrog kuv tham txog nws tus kheej thiab, ua koj tsaug ntau ntau.